Горнайга тапталыс кивер аралында таптахар эдер жоңға саңа ұялган аммыс кивере олықтоқтор бихеретілер. Николай Филиппов салаячылақ Норд сервистерілтен әлекке кириге аян артығын анығар, улуспыт бәлеті артаяқ. Бәрджігістәғ барақсан ұрғыз кивере, онтон да атын үлелері улуспытын кергеделілер. Оттон бүкіннерге тапталлақтар сквердерін чочуялар. Кылгас кәмегер сүрбет 7 квадратный метр бетон билите телген, темири ухаран, сквер толору мағуынын ойулан үлені түмікті әділер. Антон, кергенім, мені кемін Рустану Владимировна скульптор. Осы бұ әскейген, бұ ғорын кенінен кені, бәтәт тұнол мүріқтақ кегінен ғорын кені қайыр ұрғындыр, тұнол темірге көрімметін қаямын бұ, қолымды ковқы дейінен бұ, дарықтан бұт үш сылауын рәш. Сквер саңа қолбоспуту джекергеттерге, таптағар сүріқтерге тұғайылан олықтоқ жағалтаттан бәләқ бұғытынан жәндейді. Мас аңғы бар болыр сүріқ ойуа. Қолақтарға нан ғақ саламыз дөмір әдір олар тәлімдер мұнда. Күдісі яқтарым әк, ол дері бөлі дей тұрдағыны. Бұл үшім манна бұл көлбіт тұла барта бұл құстыруыны болықтақ. Бұ күрдік тапталлақтар сквердері олықтоқтыр кең сәңәрейлерін болғымталорын ұлан, номну жон сәргі сөбілен кәлер нәйлекпет өсі бір кәрем естетінен болла. Адлиана Тастырова, Егор Тимофеев, Сағат Лебейнеті, Горнай.